Purnima Bey pen Harvey Tokbipi atum asopi adakvam Purnima Beypi aphan pangthek thekthe abangphu atum apran armut tekangdet. Rongkhang constituency arlo palongthom adim along Congress asong atum vote kerek amei kangni. Pondit Ghat Higher Secondary School pathu aklam along BJP vote kerek amei kapadodang. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Dokmoka Police Station angkang Parokhowa Outpost arlo Jongthung ahavar Bajong Bey arong amekar Kangbura Bey pen Harvey Tokbipi atum asopi adakvam Purnima Beypi aphan kedamtang There niphai 23 aningve porphai 7 malom pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Dokmoka Police Station angkang Jongthung ahavar Bajong Bey arong amekar Kangbura Bey pen Harvey Tokbipi atum asopi adakvam Purnima Beypi arta ningkan 15 aphan pangthek thekthe atum There niphai 23 aningve apran armut tekangdetlo. Kalitang Purnima Beypi Denarong Girls ME School alongsi lo charlidunbom. Bangso aphuthak kalitang Purnima Beypi ahem asor atum pen kethanpon ateng ke arnivang asonsi school pen vangdetlote arni kangsam apor ahut hem along mobile network kavedet ajok hem adung ahidi alongsi alang kachingki apinso pen chingkiver pusi pherangke athengno nangpachinidun. Bangso aphuthak klardak alamthe kachiniji aphan Denarong pen nelitum apherangke Bikrom Teron along pen le arjupon-ik sinang. Karbi Anglong arat atum aphan paklang kangtung mate pachini kangtung khei jan lapu-an ining kahenno lapu-an pirthe kejut alamo, ningduk alamo, lasi ahokpet alam nelitum chiniji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen pini nelitum adim aklong alam nanghumrilo. Ladak abangke arong amen koson? Bajong Bey arong. Oh, Bajong Bey arong lo, labangso Bajong Bey arong amekar Kangbura Bey alanglitum chopathe a-oso alanglitum aserjang penang an ok horjang mirmir arta lo. Arta abangke 15 ni dolo. Lapen lo charli abangke dak Denarong Girls ME School alongsi charlidun pusi arjulong. Isi apor te net lapunat hidi nat la alanglitum ahem pen tebok phet laso hidi alongsi laso so abangke vangpo, mobile along phone pine chingkipo. Lasi lason chingki pat, pin di kanung ves tame lason kachingki aphansi hong vanglo, sitame hong kevang ahut kopi alam kilone koson lone, laso so aphan mame ketheng ason arki arjulonglo, kehang juno daklo, apai apai pu chehanglo, amar api apo atum arjulong pen nangplonglo, nang kadokave atum tan ahem asor atum nangkatlo, laso so ke, laso ke, hala ke komat tong pathi tekang ne, komat tong ketheng tekang vok vok ne, laso amonit abang pu pensi kekatpo. Lasi la non Karbi Anglong Live cameraman paklang tu. Ladaksi laso so ke daksi tivoi lason theklong. Laso so ke daksi tivoi theklong. Ladak malo. Api apo atum kevang pen ke ladaksi nanghumrilo. Nangkehumri pen theklong laso so dak tivoi lang. Laso ke kachethe simsim lang. Sitame ketheng ahiring tangpik apot alanglitum ta mathano daklo, kopi api tong lason ma pu. Mathano dak atum Karbi Anglong Live pen on the spot vanglo, lasi non nelitum lo api apo atum ta sitame ningdukpiklo, sitame kopulang nelitum ta Karbi Anglong Live pen ahokpet alam chiniji aphansi apo aphan arjupon apo. Lasi laso alam ke koson pensi kepholo nangli klardak pen pachinidun thekji ma. Nelitum ke hemsi dolo, mane hadak pen oso, hadak pen phone chikimpo kedam nang ulai neli nangkethekdunde. Thekdunde puvoiphit ta laso so ke phone chikidam dak net avedet, hodai ta hadak ansi chingkivetpo, hadaksi dolo pu neli nangkethelo. Oh. Hadaksi do phone chingkidamlo pu neli nangkethelo, hadaksi dolo pu. Anke nelitum ke hemsi dobom, dobomlo, anke choisi vangverek ma. Apai abang ta aning chiring no thur jat vangji. Mat apai aphi kengkeng neli ta nangchedunji le hai. Hoi ta hoi, pi choi ni dam na ning ni dai jong pulo. Anke nelitum hala kenang an vang pen ke pu nangchardikbom ta oso baji theklongle. Oso nangchardikbom anke ase dophitlo. O pai pu kehang abang ase juno dak neli ning kluvi ma neli ta. An do lake eso selo buri pu nangchekatdun. Nangchekatdun chonlo anke dak neli nangketheklong oso pai. Anke sam pu sam dak neli delo thilo. Api apo atum methang asopi kehang ase arjunodak karjulong pen phone kachingki adim along nangkele apor ahut an abangke kepathi tekang abangphu katjuilo. Lapen karlitang Purnima Beypi abangke kithi pone kereng pone ansi dolo. Tongsekot Den Arong Primary Health Center along an se kelang aphan ponlo. Seta ladak un-elo. DMCH along chepondetnon pu pen ajok kevan bom ahut tovar ebeng an amat Purnima Beypi abangke bangso apirthe pen chi-obuplo. Non amat ke kepu parlam ale, lam ke dothuron nangnaklo. Athema Kangthilangso along ta hadak ta chowkidar aphan lason isivet aporlo hadak ta ma komatong theng tekang bomne, hadak ta pumasi scooty alongsi va tekang boklo. Lapen non lasonthot incident lo, non mata laso ladak dak Gaonbura Bey hema asopi lason alam ke kephonanglo. Lasi khei hijan komatong lason kebi lone non ma kechine sitame alanglitum non api apo atum non FIR aphan alanglitum dak local leader atum pen chingvai chingsaisi, Jumin Bey atum pen chingvai chingsaisi non amat ke thana FIR pidampo, thana FIR pidam pen lapen dak local MAC mate EM Lunsing Teron lapen dak Nomati along constituency along Deputy Chairman Ritesh Enghi alanglitum chingvai chingsai bomlo non lapen alanglitum tongsekot SP along an alanglitum ta sitame labangso alu jir palidampo lapen labangso. Labangso alam ke aphuthak Parokhowa Police Outpost along an FIR alo pidamlo. Lapen EM Lunsing Teron pen Deputy Chairman Ritesh Enghi ahin pen sitame bangso asai langno keklem abangphu aphan kepangthekponji aphan tongsekot SP Debojit Deoria along anta FIR alo palidamlo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. BJP star campaigner CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum pen Howraghat LAC along pen BJP pen kachetoidun Dorsing Ronghang apharman vote kehang amei padopon. Bangso vote kerek amei along KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi chepatirpiponsi Pondit Ghat angkang arlo kedo kadokave 13 polling station arat atum aphan pangrumsi BJP asong aphan kapahaiponji aphan vote kerek amei padodam. Bangso amei kapadopon ahut Howraghat LAC BJP asong pen kachetoidun abangphu Dorsing Ronghang apharman vote kehang amei ingtang kring pen padopon. Rashmi Manikas, Prabhat Kemprai, Tungagor, Joyashree Das, Gita Das, Nilamani. Labangso amei along Karbi Anglong BJP star campaigner KAAC CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey anparta EM Khonsing Rongpi, EM Lunsing Teron atum helicopter pen Pondit Ghat Higher Secondary School kepathu aklam along pasunsi vote kehang amei padoponlo. Bangso vote kerek amei along kachetongdun star campaigner CEM Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejaipon ke non kevangji MLA election haidetlo pulote anuttin account along achiklo jonvang 3000 atangka sorkar schemes ateng pen pajirponpo. Lapen rong rup ajo tovar pen chenglok state dispensary sitame election haidetlote paplengponpo pusi mei along ningjepon. Mei along ke-ongdung BJP klembang atum pen danglok polling station 16 arat atum chetodunsi mesen pen vote kerek amei pajutpon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Non kedobom Assam Assembly laso kangvai, laso along ta Tonti Nong Bothalangso MLA a constituency pu nangkoklo, laso constituency pen ke Bharatiya Janata Party neliphansi dak party hisap nangvaiponlo. Athe neli MLA election dobom pen, laso election pen kadokave rat ahirjume neliphan ahirjume pen kelonglo pulo tangte, neli laso anghoi pen neli Assam Assembly athengno along abangke neli ning alo chesikpon abangke Karbi Anglong ani dingklui me kehang Autonomous State tupu tipur e Assam Assembly athengno along achetai along keklempon kaningjepon nangji ason kedo-an abangke neli aphoi tin le punon, patai tin le punon ta neli laso keklemponji aphan neli kabor-ipon padoponji. Kedamtang Arkoi achiklo niphai 10 arni gari kapatong ahut ahir kangtang rak pen areng keso scooty kevek abangphu Sarmen Killing aphan se kelang mo avedet ajok KAAC CEM Tuliram Ronghang aphansi nangrapdun vektha pu ahem asor atum kachiningri. Sangtihidi Senso Bey arong amekar Chiru Killing pen Dimi Lekthepi atum asopo Sarmen Killing kedamtang Arkoi achiklo niphai 10 arni scooty pen kedambom ahut akaprek agari kapatong tekang phir ajok alangli penang an ahir ingtang rak pen areng sonanglo. Alangliphan tebok terai se kelang ahem along anta ponlo. Setame kapame un-edet ajok Guwahati arongsopi Regional Dental College, Primus Hospital lapen GMC Hospital alongsi se chelangdam thulo. Setame me un-edetlo. Doctor atum pen kapinkhat ateng ke prapjin pen operation nangpo pusi pachinilo. Bonta alanglitum kaduri ajoine kedamtang apor ahut se kachelang ahutsi kedo-an akhei adat ta chepadam thailo. Non abangke se kachelang mo ave akisung ang-om charchak lok pen akaprek ke ajat ta klem thekthedetlo. Laso ajoine KAAC a CEM Tuliram Ronghang aphansi nangrapdun vektha pusi kachiningri padopon. Lasi labangso so akiso ajoine si pinilo la ilitum Karbi Anglong CEM, laso Tuliram Ronghang sitame aphan sitame nelitum chiningrilo, lasi CEM aphan sitame neli kardomlo, si laso keso sitame operation nangji pulo, lasi laso keso operation abangke nanglangpivekpo pusonsi neli ning thelo labangso CEM sir aphan. Lasi labangso so mane laso akeso pen jok alangli aning kachepa-oi ason sitame do, lasi laso oso aphan sitame alangli akai aphan kemeji aphan so asar sitame, Tuliram sir sitame nangrappo pusi neli ning thelo. Sarmen Killing kachingkoi ahir kangtang rak ajok akecheng chinghip hedetsi kaike amat ingko hesi dokoklo. Lapen kecho kejun anparta lo kacharli kasiksak thetan khangjanglo. La-anchot akalisi Sarmen Killing alangli jongsi operation longledet le pute HSLC asatlang tokdun longledetpo. Lasi komane jongsi kerapdunji aphan aning kehang atum do pulote 976567506570 phone number along lapen account number 3241313461, IFSC code SBIN5551165 along kahumriji aphanta kachiningri padopon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. MLA election nangkeleji aphan pini pen niphovet si dolo. Bangso ajok rat chari asong atum methang asong ale kelongji aphan dothekthe sangthekthe vote kerek amei kapado ason thakthaksi Congress asong atum penta dode sangse pensi vote kerek amei padoponbomlo. Lasonsi kedamtang There niphai 25 arni Rongkhang constituency angkang along Tilapara, Rongkuroi lapen Hongkhram palongthom adim along Congress asong pen kachetoidun Augustine Enghi aphan vote kerekpi amei padopon. Palongthom adim along vote kerek amei kapadopon ahut Rajen Ronghang pensi mei kacharipon along alohi aman pen kachetongdun MLA anghoi along pen kachedandun abangphu Augustine Enghi, WKADCC ameiphu Sarthik Kramsa, EM Barim Singh Teron lapen APCC pen nangkachetoidun Deboranjan Saikia pen danglok Congress asong along klembangphu atum chetongdun rinti. Bangso amei along BJP asong pen bang 35 arat atum Congress asong along chepa-okdun rinti. Bangso vote kerek amei along Augustine Enghi pen lamthe kejaipon ke non kedobom asorkar atum Garo akhei atum aphan patta kepi kachongthui pen danglok ason ason rat aso aphan kapasung lapen kanghoi thap kapachobai thap ke BJP asorkar henlo. Lasi angkur aphelong anta phurlapsi varchor nangpo pusi lamthe jaipon. দিছে এই পাট্টাটো। এইটো পাট্টা নহয়, ইয়াত লিখা আছে title for forest land under occupation। আপোনালোকে ফৰেষ্ট লেণ্ডত আপোনালোকে খেতি কৰিবলৈ আপোনালোকক অৰ্ডাৰ দিছে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে আগৰ পৰাই খেতি কৰি আছে। এইটো কি কথা? এইটো আপোনালোকক ডাঙৰ এটা ললিপপ দিছে। পাট্টাত কাৰ চহী থাকে? ARO চহী থাকিব লাগিব। ইয়াত পাট্টাত কাৰ চহী আছে? ইয়াত আছে আপোনাৰ ফৰেষ্ট অফিচাৰৰ আছে, প্ৰজেক্ট ডাইৰেক্টৰৰ আছে। এতিয়া ইয়াত কিবা ডাঙৰ এটা প্ৰজেক্ট বহাব নেকি, সেইটো মই মানে ডাঙৰ ভয় লাগিছে এতিয়া। Halapu WKADCC amaiphu Sarthe Kramsa pen kaningje ponthu abangke BJP sorkar ke nangkanghoi nangji an ke nang inghoi thailo. Longhong chainong an aphanta anu et krai an. Lockdown ahut akejoi asang ahan keronpo amat asang anta kehingno si keronpon. Jangthu, gas, han sang anam kapaso pen danglok ason ason dopik khangjanglo. আমি আলু 10 টকা, 15 টকা পাই এতিয়া 50 টকা, পিঁয়াজ যি ধৰণৰ আমি 10 টকা, 15 বা বেছি বেছি দাম আমি 20 টকাত কিনিবলগীয়া হৈছে। সেই পিঁয়াজটোৱে 80-90 টকা ধৰণ আৰু তেলৰ দাম, মিঠাতেলৰ আৰু পেট্ৰল ডিজেল কথাটো BJP asong atum rat aphan kethan ponji alamthe thangta avedetlo. Jongsi dopo asonte rat athengno vote kehangdam aphan chot ke helicopter vanset nangnelo. Rat atum chinilo lapen neliphan mate Augustine Enghi aphan kaphere ajoine rat athengno along helicopter vanset abangke therak meme alamlo pusi Augustine Enghi pen BJP asong aphan arbok pon. Aputhak nangli, ani kata. Nanglitum mathanon. Ahokpet pen jongsi alanglitum rat aphan kachesong pulote, ba neliphan rat atum chechine pu asonte alanglitum kedamtang election abangke alanglitum helicopter vanset an keklemkle. Non abangke alanglitum thang a-issue avelo. Ba neliphan thang issue ave ajoine non abangke alanglitum kaningje abangke je Augustine Enghi aphan chini abang ave. Jongsi chini abang ave pulote Augustine Enghi a-welcoming program pen chenglok, nomination a-program pen chenglok, kadokave a-program along nanglitum rat si chechinilo, komatsi chok, komatsi chokche. Lasi inut Augustine Enghi ajoine pini Karbi Anglong aphurkimo along helicopter vanset an ke lake BJP atum ta therak meme alam. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.